Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Ba Lungu na imwe ikaleniko mu ng'anda please eh? Awe awe bamdala eh? Our former president ikaleniko pa ng'anda pa mwenu please, twapapata twalafwa nensala because of you ba Lungu. Ifyo fine mulefuma ifyo mwacita joggingako mwako kucheichi mwayako uku mwapangako tabalelala abanenu baleka no kutubombela ifyo tufwile ukutila tulesekelamo nomba. Amano yonse yali fye kuli imwe bene, bushe alecita finshi? Bushe alecita finshi? Ala balalwala pali imwe aba bantu abo, balilwala, katushe ifyo mukacita. Katwishi if you are under house arrest, nga balimikomine fi, nshaishiba, bushe nga mwalikwatapo ne nsambu, bamuleleka tuleculilamo fwe bakaele. Hmm? Balefilwa ukutufwaila ifya kulya, balefilwa ukutufwaila imiti, concentration ili fye bushe Lungu afuma kwisa, bushe Lungu aleya kwisa, bushe Lungu cili shani. Eko baposele fye amano. Kaleni fye mu ng'anda ba mdala, lekeni tuciteko enjoy ifintu ifi, pantu mwalaleka aba bantu aba batwipaye ku nsala, mukumikonkelesha uko muli. Mwajokinga milandu, mwajokinga milandu, mwaisacite ifi milandu. Kwena Lungu uli mukali. Lungu tawe kufulira akasote. Pala lyandili moneke kwenda akasote kenaka nafulo uli mukali mdala welafye so tuteke. Ba Lungu na imwe ikaleniko mu ng'anda please eh? Awe awe bamdala eh? Our former president ikaleniko pa ng'anda pa mwenu please, twapapata twalafwa nensala because of you ba Lungu. Ifyo fine mulefuma ifyo mwacita joggingako mwako kucheichi mwayako uku mwapangako tabalelala abanenu baleka no kutubombela ifyo tufwile ukutila tulesekelamo nomba. Amano yonse yali fye kuli imwe bene, bushe alecita finshi? Bushe alecita finshi? Ala balalwala pali imwe aba bantu abo, balilwala, katushe ifyo mukacita. Katwishi if you are under house arrest, nga balimikomine fi, nshaishiba, bushe nga mwalikwatapo ne nsambu, bamuleleka tuleculilamo fwe bakaele. Hmm? Balefilwa ukutufwaila ifya kulya, balefilwa ukutufwaila imiti, concentration ili fye bushe Lungu afuma kwisa, bushe Lungu aleya kwisa, bushe Lungu cili shani. Eko baposele fye amano. Kaleni fye mu ng'anda ba mdala, lekeni tuciteko enjoy ifintu ifi, pantu mwalaleka aba bantu aba batwipaye ku nsala, mukumikonkelesha uko muli. Mwajokinga milandu, mwajokinga milandu, mwaisacite ifi milandu. Kwena Lungu uli mukali. Lungu tawe kufulira akasote. Pala lyandili moneke kwenda akasote kenaka nafulo uli mukali mdala welafye so tuteke. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I got to go.